Wonderful viewers, welcome to Animal World, our co-inhabitants, for the conclusion of our two-part program on Yaya, a respected vegan telepathic animal communicator in Formosa or Taiwan. Yaya has been invited to appear on call-in television shows and was interviewed by a popular pet magazine called Hot Pets. She does consultations via telephone and Skype. Clients need only provide a photo or video of their animal companion for Yaya to converse inside with the animal, even if he or she has already passed away. On yesterday's episode, Yaya shared wondrous messages from Queenie the dog and Dharma the African grey parrot. Today we will accompany Yaya for a consultation with a cute rabbit named Peace and his vegan caregiver Light Yang, and find out about an energetic orca with whom Yaya communicates remotely. 今天好兴奋哦！对呀，他好开心哦！今天好多朋友。他最近这2天有没有感觉让他觉得有点不太一样？因为感觉他今天看到他的时候，他好像是知道今天有些事情哦。然后我有跟他说，今天电视台要来采访他。他特别开心吧？对，他今天早上还跑来叫我起床。他就跑来用鼻子顶我。对呀，我觉得他很期待哟，我感觉他很期待，而且他好像很多话要说。Sadly, millions of rabbits are slaughtered each year to produce fur for items such as clothing, boots and accessories. Little Peace begs that humans change their hearts and preserve life. 对于皮草这件事情，小 Peace， 你有没有什么话要告诉人类呢？好可怕，好可怕！你摸摸我们的毛，是不是很温暖？他说我们的毛为什么让你感觉这么温暖？因为我们的里面很多爱心，我们要让你们感受到我们的爱，我们的温暖，我们的那种温暖舒服的感觉，温柔的感觉。但是不是把我们的毛取下来，你们就可以温暖的。Yaya now explains why bunnies are on our planet based on Peace's revelations. 那他们来到这个世界，是要带爱心给我们。他们感觉很弱小，是要让我们培养爱心的，让我们感觉他好可爱，我们想要疼他。人类因为想要疼他的动作，会培养我们的爱心。但是不是让我们来利用他们的肉，利用他们的皮。他说尤其现在科学这么发达，有很多的假皮草它只看起来毛毛，可是它完全不是用动物皮，那个很漂亮我看师傅的照片有穿那个那么漂亮，为什么还要用我们动物的皮？为什么还要？他求人们，在冬季来临之前，这个杂志上翻开来，街上走过去，满满的皮草，那是多么血腥的画面，那完全是不美的。再怎么漂亮的女生穿上这样的衣服，我不会看到你的美，我只会看到你被蒙蔽了，你的爱心被蒙蔽了。我求求你醒过来吧。他说，如果人类连这一点点跟动物之间的和平都没有办法达到，我们怎么能够达到世界和平呢？他今天来有一个呼求，他要替这个地球上的兔族，所有兔的家庭呼求说，请你们重视我们兔子在这个地球上生活的权利跟环境，我们带来很多的爱心，要帮助你们的。Whales are the gentle giants of the oceans. They are full of love and compassion for all beings. To better understand them, Yaya searched the internet and upon finding an image of a particular orca, felt a connection inside with the animal. She then began remotely communicating with this orca named Milibo.
哦，米利波她很漂亮。她说：“我说啊，米利波啊，你几岁呢？”她说她大概有70、80岁了，而且我是壮年哦。她说我虽然70、80岁，可是我是壮年，很有活力，而且很可爱。是。所以那我们可不可以请米利波谈谈那个鲸鱼在地球它扮演什么样的角色？那有什么样的一个特殊任务或使命？他说，而且我们非常清楚，我们每一个鲸鱼来到地球，我们就是代表着上帝爱的传递者。很美的名词哦，爱的传递者。他说，为什么叫爱的传递者？因为借着他们的移动，他们在这个地球上不同的海洋区域移动的时候，他们借着他们传递出来的音波，因为我们都知道鲸鱼会唱歌，他们的音波，然后他们把这个爱一波一波的传到陆地，传到海中，地底、地心，传到每一个他们爱的众生里面去。Yaya now interprets the message of Milibo regarding whale family relationships. 虽然我们是在不同的海域生活，但是其实我们是同一个灵魂家族。我们都知道我们的爸爸妈妈是谁，我们的小孩是谁。我们在天上的时候，我们就是同属于一个家族。然后我们到了地球来，我们也是有同样的兄弟姐妹。那我们彼此非常的熟悉。那他说，就是因为现在由地球上非常的需要帮忙，那我们也很有爱心，想要奉献我们的爱心跟大家分享，所以我们才会很多灵魂结伴一起下来哦。那所以鲸鱼他们是怎么样把正面能量带到这个地球来？OK， 米利波他说他们鲸族身躯这么庞大，其实不是没有道理的，这是上帝的一个很美丽的设计。因为他说他们记得他们的家乡，他跟他们的家乡就好像有个无形的天线，那他把他们的正面能量爱心的能量全部从那个天线这样下来，那下来之后要经过转换，所以他们的身躯就好像是一个能量转换体，把这个能量转换成地球可以接受的一个能量，因为毕竟它是来自一个不是属于地球的磁场的一个震动，所以它把它调整成为一个地球能够接受的一个震动，然后将这个来自高等的能量呢传到这个地球里面去。鲸鱼他们游不是只有在一个区域游，他们是就是一个州接着一个州，或者是从南游到北。那他们的移动呢是非常有意义的。他们的每一个鲸鱼里面的记忆体里面都记得，他们知道他们要去游哪一个区域，什么季节去哪里，他们知道要这样去游，因为这是一个很漂亮的设计图，他们必须照这个季节、这个气候，将这个能量呢从东带到西，然后呢绕一个世界。那不同的鲸鱼负责不同的区块，不同的族群负责不同的区块。那米利波他说，他们的星球就好像是一个爱心的发源地。那这个爱心的发源地每天有他们的族人在那边祈祷，然后唱歌吟唱，然后呢传送美丽的充满爱的能量的声波，然后借由他们的接收传递到这个地球来。除了海洋之外，他们在游动的时候，因为他们经过那个区域，那边的空气也会充满大气中，也会充满他们所带来的爱。有没有听说外太空有一些比较会伤害的一些能量会靠近？那他们收到这样负面能量的讯息，他们接收之后，他们要把它打碎、打掉、震掉。对，所以他们知道的宇宙能量呢，有正面的跟负面的。好的呢，他们会吸收，然后传递；不好的，他们会打碎。Whales are highly sensitive beings. When whalers hurt or kill one whale, the heinous act causes enormous pain and anguish to all other whales. 他说其实在我们的家乡，我们鲸鱼的家乡那里有我们的族人不断的常常的在唱歌，在用音乐，在用祈祷的方式传送能量给这些因为受伤而离开这个地球的鲸鱼的身体。但是呢，
他说啊，这些能量啊，本来是要传递下来给地球的，可是啊，现在却必须没有办法传达这么多，因为我们还要来帮助我们这些被伤害的，来疗愈这些被伤害的鲸族、鲸鱼们。所以呢，很多能量就没有办法像以前一样这样可以传递下来。可是啊，地球的破坏却是比以前又更大，所以这其实是让他们也很忧心的。所以那米利波最后有没有什么话想对人类说？好，米利波他说，第一个请不要再吃我们的肉，请不要再吃我们的身体。我们的身体包括所有动物。我虽然在海上，可是呢，我跟地上的动物呢，我们在意识里面是在一起的。请不要再吃我们的肉。吃我们的肉，会伤害你们的身体，也会伤害你们的灵魂。吃掉这个美丽的星球，是会自取灭亡的。他希望跟所有的物种和平共存。那弥勒宝还说，请为我们祈祷，请为我们祈祷。我希望能够为你们做更多的服务。我希望我们鲸鱼们，我们海里的动物们，希望为你们做更多的服务。请为我们祈祷，让我们更安全。当你们很诚心的祈祷，如果您是吃素的，那更好，因为你的祈祷是带有力量的，因为你的心是纯洁的，灵魂是纯洁的。当你这样祈祷的时候呢，你的祈祷是有疗愈的，是有能量的，是会把这个能量带来给我们。我们非常非常的感谢你。那米利伯还说了，最后他说，我们是上帝的传递者，我们是爱的传递者，我们是要来帮助你们的，请让我们服务你们。Supreme Master Ching Hai has previously spoken about the important role of telepathic animal communicators in connecting animals and humans, as in this excerpt from an interview with her by journalist Louise Kings that was published in the December 16, 2009 issue of the Irish Dog Journal. In many cases, the animals came to help their caregiver develop spiritually in his or her life. Many animals, both in the wild and domesticated, are very psychic and know everything about you, about your past life, your present and future life. But they never judge you. These noble beings only want humans to remember our own love, dignity, and divinity. And their communicators help us to see what a real blessing the animals provide in our lives. And not just the domestic animals, but all of them. We once again sincerely thank Yaya for taking time to share with us invaluable messages from the animal kingdom. Let's wholeheartedly pray for world vegan, world peace to be realized on our earth as soon as possible. For more information on Yaya, please visit tw.myblog.yahoo.com/vegan-yaya. To contact Yaya, please email veganyaya@yahoo.com.tw. Special viewers, thank you for watching today's program. May all beings share an eternally tranquil world together. For more details, please visit www.suprememastertv.com/AW.